I evo nas u još jednom novom videoklipu. Hvala svima koji ste se prijavili na naš YouTube kanal. Hvala svima koji ste ostavili komentare i pratite nas na YouTubeu i na sajtu. U prošlim klipovima smo pričali o majnovanju, kako podesiti miner, kako povezati sa Binance Pool, kako podesiti temperaturu. Danas u ovom tutorialu objasnit ću vam, pokazat ću vam kako povećati vaš hash rate za duplo, znači kako majnovati duplo više nego što sad trenutno majnujete. Ja sam u prošlom klipu pokazivao i pričao sam vam za Nvidia 1080 Ti, to je ova kartica što ja imam. Ona po defaultu majnuje 33 mega hasha, a sada ću vam pokazati kako da se to udvostruči, kako možete da dobijete duplo više hash rate. Stvar je vrlo jednostavna. Sve što je potrebno da uradite jeste da preuzmete ovaj program. Program se zove Etherlagement Pill. Znači tako se zove program. Ja ću vam u opisu ostaviti link odakle možete da preuzmete. Znači odete na ovaj sajt i idete ovdje kod i download zip. Znači preuzmete taj zip file. Nakon preuzimanja da vidimo. Nakon preuzimanja vidite, dobijete ovako taj zip i kada raspakujete, to je ovo. Znači ovo su, imate ovdje par fajlova, ovo je exe file koji pokrećete, ovo je glavni file, znači napravite prečicu na desktop, znači ovo kopirate, napravite prečicu na desktop kao ja što sam napravio. I onda vidite, kada to pokrenete, apsolutno se ništa značajno ne dešava, vidite neki crni ekran i nešto ovdje piše. Ništa specijalno, ali šta je poenta? Poenta je kada uključite majnovanje, uključite i ovaj program pored majnovanja, on će vam povećati vaš hash rate za duplo. Ovdje piše da su Public Edition Limited 1080, 1083 i Titan XP. Znači ovo su neki podržani modeli grafičkih kartica. Ja sam ovo testirao na 1083 i radi savršeno. Na ovim drugim modelima koji nisu ovdje nisam siguran da li će raditi. Napišite u videoklipu da li radi na vašoj grafičkoj kartici ovaj program. U svakom slučaju kod mene ovo savršeno radi i povećava hash rate. Evo sad ću vam demonstrirati kako sve to kompletno radi. Kada pokrenete prvo pokrenete ovaj Nvidia Precision, znači to je program za temperaturu. Ovo smo pričali o prošlom videoklipu, smo pričali kako se ovo koristi. Vrlo dobar program. Znači ovo pokrenete, pa onda pokrenete majnovanje. Majnovanje već znate kako da pokrenete. Ovo ste podesili ste, ja sam se spojio sa Binance Pool, znači vi ste, ako ste gledali onaj klip kako smo podešavali, znači sigurno ste ovo već podesili. Možete imati neki drugi pool, znači nebitno je. Bitno je da pokrenete skriptu za majnovanje. I sada vidite, on je krenuo da kopa. I nakon toga pokrenete i ovaj program. I vidite, sad imate i ovaj program. I ovaj program će vam povećati hash rate, znači ovo će se povećati do 44, 45. Sve zavisi, može čak i više. Sad u ovom trenutku ja ne mogu da vam demonstriram pošto snimam i dok snimam ne može da majnuje maksimalno zato što koristi malo grafike dok se snima, a možda čak i koči malo slika. Ja se izvinjavam ako malo secka dok ja ovo demonstriram. U svakom slučaju pokrenete ovaj program za temperaturu, da pratite temperaturu. Ovdje imate sigurno profile koje ste podesili. Pokrenete majnovanje i pokrenete ovaj za dupliranje i to je sve što treba da uradite i dobit ćete maksimalni hash rate. Maksimalni hash rate, evo ja sam radio screenshot dok sam majnovao, vidite ovdje je bio 46 mega hasha, znači to je moj maksimalni za tad kad sam majnovao. A možemo vidjeti to i na Binance. Kada odemo na Binance pa odemo na Pool statistiku da vidite razliku koliko je to bilo. Evo ga vidite,
ovo kad sam majnovao, znači hash rate se popeo maksimalno na 47 se popeo. Tako da sam ja majnovao sa 47 mega keša, što nije loše za jednu grafičku karticu, to je sasvim zadovoljavajuće. A velika je razlika kada majnujete na 33 i 44. Vidite, ako majnujete na 33, vi možete iskopati ovoliko. A ako majnujete na 47, kao ajde 47, možete iskopati ovoliko. Znači to je razlika, velika je razlika. Tako da probajte da li vam radi ovaj program, ukoliko ste možda vlasnik 1080 ili 1080 Ti, program je idealan. Program je idealan za povećavanje brzine. To je bilo to u ovom videoklipu. Uskoro još novi tutoriala. Znači šta možemo da očekujemo na kanalu, pošto mi se dosta vas javilo sa pitanjima kako da prebace novac sa Binance pula, kako da uplati ili kako da prebace na karticu. Snimat ćemo par klipova o tome. Objasnit vam kako funkcioniše ovaj Binance. Binance je veoma moćna platforma, ima mnogo stvari, mnogo mogućnosti i sve ćemo ovo objasniti u narednim klipovima. Tako da ostanite uz kako zaraditi Bitcoin YouTube kanal i ne zaboravite da nas pratite i preko sajta. Ovdje pišemo vesti, dešavanja, neke interesantne stvari, načini zarade i druge stvari. To je bilo to. Uživajte i srećno majnovanje. Pozdrav!